Le vent hurlait à travers les ruelles étroites de Séville comme un cri étouffé, et soudain, Elina claqua la porte de l'appartement avec une violence qui fit trembler les murs anciens. Océane, figée sur le seuil, sentit son cœur se briser en mille éclats invisibles, comme si chaque battement était une trahison de plus. « Tu m'as menti, Océane. Comment as-tu pu » hurla Elina en se retournant, les yeux emplis de larmes qui coulaient comme la pluie andalouse. Océane, une Française exilée en Espagne depuis 5 ans, avait toujours cru que l'amour pouvait transcender les frontières, les cultures, et même les secrets enfouis. À 30 ans, avec ses cheveux châtains qui cascadaient en boucles naturelles sur ses épaules, et ses yeux verts qui reflétaient une mélancolie héritée de sa Bretagne natale, elle s'était installée à Séville pour fuir un passé parisien trop étouffant. Elle travaillait comme professeure de littérature française à l'université, enseignant Baudelaire et Rimbaud à des étudiants espagnols avides de romantisme. C'est là qu'elle avait rencontré Elina, une artiste peintre de 28 ans, originaire de Madrid mais installée en Andalousie pour capturer les couleurs vibrantes du flamenco et des fêtes locales. Elina était un tourbillon de passion, cheveux noirs courts et bouclés, peau mate qui brillait sous le soleil ibérique, et des yeux marrons qui pouvaient passer de la tendresse à la fureur en un instant. Elle peignait des toiles abstraites inspirées par les paysages andalous, mélangeant les ocres des terres sèches avec les bleus intenses de la Méditerranée. Leur rencontre avait été un coup de foudre, comme dans ces romans français qu'Océane adorait. Lors d'une exposition à la Casa de Pilato, Elina avait approché Océane, un verre de sangria à la main, et lui avait dit « Vos yeux me rappellent la mer de Bretagne, sauvage et imprévisible. » Océane avait ri, rougissant légèrement, et ce fut le début d'une histoire qui semblait sortie d'un film de Truffaut. Mais les secrets ont une façon insidieuse de ressurgir. Océane n'avait pas tout dit à Elina sur son passé. À Paris, elle avait été mariée brièvement à un homme, un mariage arrangé par sa famille conservatrice, qui s'était soldé par un divorce amer. Pire encore, elle avait eu une liaison avec une femme, une collègue, qui l'avait laissée briser. Elle avait fui en Espagne pour recommencer, mais ses ombres la suivaient comme des fantômes. Elina, de son côté, portait ses propres cicatrices, une enfance marquée par l'absence d'un père et une mère autoritaires qui n'acceptaient pas son orientation sexuelle. Elle avait juré de ne plus jamais se laisser blesser par des mensonges. Ce soir-là, la dispute avait éclaté quand Elina avait trouvé une vieille lettre dans les affaires d'Océane, une missive de son ex-femme qui implorait un retour. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit » avait crié Elina, jetant la lettre au sol. Océane avait tenté d'expliquer, les mots se bousculant dans sa gorge, c'était du passé, Elina. « Je t'aime, toi, maintenant. » Mais les mots sonnaient faux, même à ses propres oreilles. Elina avait fui dans la nuit, laissant Océane seule avec ses regrets. Le lendemain, Séville se réveillait sous un soleil timide. Océane erra dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient des secrets anciens. Elle repensait à leurs premiers moments, des promenades le long du Guadalquivir, des baisers volés sous les arches de la Plaza de España, des nuits passées à discuter de philosophie et d'art jusqu'à l'aube. Elina lui avait appris à danser le flamenco, ses hanches se mouvant avec une grâce sensuelle qui faisait chavirer le cœur d'Océane. « Tu es mon inspiration », murmurait Elina en peignant, ses pinceaux caressant la toile comme des doigts sur la peau. Pourtant, la jalousie s'était insinuée. Elina avait une amie proche, Maria, une galeriste charismatique qui flirtait ouvertement avec elle. Océane avait vu leurs regards complices lors d'une soirée, et cela avait ravivé ses peurs. Elle avait confronté Elina, qui avait nié, mais le doute persistait. Et maintenant, ce secret révélé avait tout fait basculer. Océane décida de chercher Elina. Elle se rendit à l'atelier d'Elina, un loft perché sur les hauteurs de Triana, rempli de toiles inachevées et d'odeurs de térébenthine. Elina était là, penchée sur une peinture, les larmes coulant sur ses joues. « Je ne sais pas si je peux te pardonner », dit-elle d'une voix brisée. Océane s'approcha, posant une main tremblante sur son épaule. « Laisse-moi t'expliquer. Mon passé m'a hanté, mais toi, tu es mon présent, mon avenir. » Elles parlèrent des heures, déversant leurs âmes. Elina avoua sa peur de l'abandon, Océane confia ses blessures parisiennes. Pour la première fois, elle se voyait nue, vulnérable, sans masque. Ce fut le début d'une réconciliation fragile, mais profonde. Elles firent l'amour ce soir-là, avec une tendresse qui effaçait les ombres, leurs corps entrelacés comme des racines d'oliviers andalous.
Mais le destin n'en avait pas fini. Quelques semaines plus tard, lors d'une fête à la feria de Abril, Maria réapparut, ivre et audacieuse. Elle embrassa Elina devant tout le monde, un baiser volé qui dura une seconde de trop. Océane, témoin de la scène, sentit une rage bouillonnante monter en elle. Elle partit en courant, les rues animées de Séville devenant un labyrinthe de douleurs. Elina la poursuivit, criant son nom dans la foule. Ce n'était rien. Elle m'a surprise. Mais Océane, blessée, refusa d'écouter. Elle rentra chez elle, claquant la porte, et pleura toute la nuit. Le lendemain, un message d'Elina, « Je t'aime, Océane. Ne laisse pas ça nous détruire. » Océane hésita. L'amour était-il plus fort que la trahison? Elle pensa à Victor Hugo, à ses mots sur la rédemption. Peut-être que oui. Elle répondit, « Viens. Parlons. » Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Océane et Elina se retrouvèrent dans un café ombragé de la Plaza del Cabildo, où les arômes de café et de churros se mêlaient à l'air printanier. Elina prit la main d'Océane, ses doigts tremblants. « Maria n'est rien pour moi. C'était une erreur du passé, une amitié qui a dérapé autrefois. Mais toi, tu es tout. » Océane écouta, le cœur serré. Elle voulait croire, mais les doutes persistaient comme des nuages sur la Sierra Nevada. Elles décidèrent de prendre du temps, de reconstruire pierre par pierre. Elles voyagèrent ensemble à Grenade, visitant l'Alhambra au lever du soleil, où les palais mauresques murmuraient des histoires d'amour éternel. Là, sous les arches sculptées, Elina embrassa Océane avec une passion renouvelée. « Tu es mon fantôme bien-aimé, celui qui hante mes rêves et que je ne veux pas quitter. » De retour à Séville, leur relation s'approfondit. Océane introduisit Elina à la poésie française, lisant des vers de Verlaine sous les orangers en fleurs. Elina, en retour, peignit un portrait d'Océane, capturant son essence avec des coups de pinceau sensuels. Leurs nuits étaient des symphonies de caresses, de murmures en français et en espagnol, un mélange linguistique qui enrichissait leur intimité. Pourtant, la trahison de Maria n'était pas oubliée. Océane surprit un appel téléphonique tardif, Elina chuchotant, « Non, Maria, c'est fini. » Le doute revint, poison lent. Elle confronta Elina, qui jura son innocence. C'était pour mettre les choses au clair. Mais Océane, marquée par son passé, eut du mal à pardonner. Un soir, lors d'une promenade nocturne le long du fleuve, la dispute éclata à nouveau. « Tu me caches encore des choses, » accusa Océane. Elina, les yeux flamboyants, répliqua, « Et toi? Ton ex qui t'écrit toujours ?» Elles crièrent, les mots comme des lames, jusqu'à ce qu'Elina s'effondre en sanglots. « Je t'aime tellement que ça me terrifie. » Océane la serra dans ses bras, réalisant que l'amour vrai impliquait la vulnérabilité. Elles rentrèrent, et cette nuit-là, leur union fut plus intense, comme si chaque caresse effaçait une blessure. Mais le destin frappa de nouveau. La mère d'Elina, apprenant leur relation, arriva de Madrid, furieuse. « C'est contre nature » hurla-t-elle, invoquant la tradition catholique espagnole. Elina défendit Océane, mais la confrontation fut violente, émotionnellement. La mère partit en claquant la porte, laissant Elina dévastée. Océane soutint Elina, lui rappelant les mots de Simone de Beauvoir sur la liberté. Elles décidèrent de s'unir plus fort, planifiant un voyage à Paris pour échapper aux pressions. À Paris, Océane montra à Elina la tour Eiffel scintillant la nuit, les cafés de Montparnasse où les artistes d'autrefois avaient aimé librement. Elles marchèrent main dans la main le long de la Seine, ignorant les regards. Pourtant, à Paris, le passé d'Océane ressurgit. Son ex-femme, apprenant son retour, la contacta. Elles se rencontrèrent par hasard dans un café. Elina, jalouse, les vit et crut à une trahison. Elle rentra à Séville seule, le cœur brisé. Océane la suivit, expliquant, « C'était une coïncidence. Je l'ai repoussée. » Mais Elina, blessée, refusa de pardonner immédiatement. Elles se séparèrent temporairement, chacune luttant avec ses démons. Pendant cette pause, Océane écrivit des lettres à Elina, des poèmes inspirés par leur amour. Elina peignit des toiles sombres, reflétant sa douleur. Finalement, Elina répondit, « Reviens.
tu me manques comme l'air. Elles se retrouvèrent sous la pluie à Séville, s'enlaçant comme dans un film romantique. Pardonne-moi, murmura Elina. Océane répondit, nous nous pardonnons mutuellement. L'amour est fait de cela. Leur relation évolua vers une maturité profonde. Elles affrontèrent ensemble la société, participant à des événements LGBT à Barcelone, où elles trouvèrent une communauté supportive. Elina exposa une série de peintures inspirées par Océane, intitulée « Fantôme d'amour », qui rencontra un succès critique. Mais un nouveau conflit surgit, Océane reçut une offre d'emploi à Paris, un poste prestigieux. Elle hésita, craignant de perdre Elina. « Viens avec moi », proposa-t-elle. Elina, attachée à l'Espagne, refusa d'abord. La tension monta, menaçant de tout briser. La décision pesait comme un ciel orageux sur Séville. Océane, assise dans leur appartement rempli de livres et de toiles, fixait Elina. « Paris pourrait être notre nouveau chapitre, dit-elle doucement. Elina secoua la tête, ses boucles noires dansant. « L'Espagne est mon sang, Océane. Mes racines sont ici, dans la terre chaude et les fêtes passionnées. » Elles débattirent des nuits entières, alternant entre larmes et étreintes. Océane évoquait les lumières de la ville lumière, les musées où Elina pourrait exposer. Elina contre-argumentait avec les saveurs andalouses, les amis, la famille même si celle-ci était compliquée. C'était un choc de culture, français pragmatisme contre espagnol ferveur. Finalement, un compromis émergea, Elina accompagnerait Océane à Paris pour un essai de 6 mois. Elles emballèrent leur vie, mélangeant livres français et pinceaux espagnols. À Paris, elles louèrent un petit appartement dans le Marais, quartier vibrant de la communauté LGBT. Elina découvrit les charmes de la capitale, les croissants frais, les promenades au Louvre, les soirées de jazz. Mais l'adaptation fut dure. Elina se sentait déracinée, ses peintures devenant plus sombres, reflétant son mal du pays. Océane, absorbée par son nouveau travail, négligea parfois Elina. Une nuit, Elina explosa, « Je me sens invisible ici. Comme un fantôme dans tes rêves parisiens. » Océane, choquée, réalisa son erreur. Elle organisa un week-end surprise à la campagne normande, où elles se reconnectèrent, marchant sur des plages qui rappelaient la Bretagne d'Océane. Là, elles firent des promesses, « Je ne te laisserai plus t'effacer. » De retour à Paris, Elina trouva son inspiration dans les rues animées. Elle peignit une série sur l'exil et l'amour, exposée dans une galerie du Marais. Le succès vint, et avec lui, une reconnaissance qui la fit briller. Océane, fière, la soutenait à chaque vernissage. Pourtant, la trahison revint hanter. Maria, apprenant leur déménagement, envoya un message provocateur à Elina, « Tu me manques. Reviens en Espagne. » Elina, honnête, le montra à Océane. Mais Océane, paranoïaque, accusa, « Tu lui réponds encore ?» Elina nia, mais la graine du doute était semée. La crise culmina lors d'une soirée. Elina, frustrée, sortit seule et rencontra par hasard une ancienne connaissance, une femme charmante qui la fit rire. Rien ne se passa, mais Océane, imaginant le pire, confronta Elina à son retour. « Tu me trompes, hurla-t-elle. » Elina, blessée, répliqua, « C'est toi qui projettes tes peurs. » Elles se séparèrent pour la nuit, chacune dans une chambre. Le lendemain, Elina partit pour l'Espagne, laissant une note, « J'ai besoin d'espace. » Océane, dévastée, erra Paris comme un fantôme. Elle repensait à leurs moments, les rires à Séville, les baisers sous la pluie, les promesses éternelles. Elle appela Elina, suppliant, « Reviens. Sans toi, je suis perdue. » Elina, de retour à Séville, peignit furieusement, ses toiles criant sa douleur. Elle réalisa que l'amour sans confiance était vain. Elle répondit, « Rencontrons-nous à mi-chemin, à Barcelone. » À Barcelone, sous la Sagrada Familia inachevée symbole de leur relation imparfaite, elles se retrouvèrent. Larmes, accusations, puis confession. « J'ai eu tort, » admit Océane. « Moi aussi, » répondit Elina. Elles s'embrassèrent, scellant un nouveau pacte, honnêteté absolue. Elles décidèrent de vivre entre deux mondes, Paris pour le travail, Séville pour l'âme. Leur amour devint plus fort, nourri par les épreuves.
Elles affrontèrent la famille d'Elina ensemble, gagnant une acceptation réticente. Océane écrivit un roman inspiré de leur histoire, un best-seller en France, célébrant l'amour lesbien avec une sensibilité humaniste. Mais le haut trao arriva quand Elina fut diagnostiquée avec une maladie rare, un trouble auto-immune qui la fatiguait. Océane quitta tout pour la soigner, prouvant son dévouement. Elina, touchée, murmura « Tu es mon encre ». Les mois suivants furent une épreuve de feu. Elina, affaiblie, passait des jours alités, mais Océane était là, préparant des tisanes, lisant des poèmes pour la distraire. « Tu es plus forte que tu ne le crois », encourageait Océane, tenant sa main. Elina, avec un sourire faible, répondait « Avec toi, je le suis ». Leur amour s'approfondit dans l'adversité, devenant un témoignage de résilience. Elle voyageait quand Elina se sentait mieux, visitant la Côte d'Azur, où la mer rappelait leur début. Là, Elina proposa « Épouse-moi, Océane. Rendons cela éternel. » Océane accepta, les yeux brillants. Elles se marièrent dans une petite chapelle andalouse, entourée d'amis progressistes. La cérémonie fut simple, mais émouvante, vœux en français et espagnol, un baiser sous les applaudissements. Pourtant, la maladie d'Elina empirait. Les médecins parlaient de traitements expérimentaux à Paris. Elles y retournèrent, Elina affrontant les chimios avec courage. Océane, à ses côtés, écrivait jour et nuit, transformant leur douleur en art. Un soir, Elina, calme et déterminée, dit « Si je ne m'en sors pas, souviens-toi, tu es mon fantôme bien-aimé, celui qui me hante avec joie. » Océane pleura « Tu t'en sortiras. Nous avons tant à vivre. » Miraculeusement, le traitement marcha. Elina guérit, lentement mais sûrement. Leur joie fut immense, comme une renaissance. Elles retournèrent à Séville, où Elina peignit une toile triomphante, deux femmes enlacées sous un soleil radieux. Des années passèrent. Leur amour, forgé dans le feu des trahisons et des épreuves, devint un exemple. Elles adoptèrent une fille, une orpheline espagnole, lui offrant un foyer aimant. Océane enseignait, Elina exposait internationalement. À la fin, assise sur un balcon surplombant Séville, Elina murmura « Notre histoire est un roman français, dramatique, romantique, humain. » Océane répondit « Et elle se termine bien, parce que l'amour vrai triomphe. » Mais dans un twist bi-tragique et humaniste, Elina, bien que guérie, porta toujours les cicatrices. Leur fin n'était pas un conte de fées, mais une réalité, l'amour persiste, imparfait, mais profond. Océane, en vieillissant, rêvait d'Elina comme d'un fantôme éternel, souhaitant ne jamais se réveiller. Ainsi, leur histoire enseignait, l'amour lesbien, comme tout amour, est fait de passion, de trahison, de pardon, et ultimement, d'humanité. Dans les rues de Séville, leur légende persistait, inspirant d'autres à aimer librement.